Dewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal, teir lawr i'n plynydd, tywallt y lan ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pan awn Sul am hanner awr di 3. Ein cwrgweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis. Hefyd eich atgoffa am y gynhadledd haf ac yn ystod yr oedfa Gymraeg fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu ar y pnawn Iau am hanner awr di 4. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i aros ar ein heistedd i ganu Emynrif 240 o gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. 240. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Matthew, pennod 21. Dwi'n dechrau darllen yn adnod 28. Matthew 21, adnod 28. Ond beth a debygwch chwi, yr oedd gan ŵr 2 fab, ac efe a ddaeth at y cyntaf ac y ddywedodd, fy mab dos gweithio heddiw yn fy ngwynllan, a cyntaf y tebodd ac y ddywedodd, nid af, ond wedi hynny efe a difarhaodd ac a aeth. A phan ddaeth efe at yr ail, efe a ddywedodd yr un modd, ac efe a tebodd ac a ddywedodd, mae fi a af, arglwydd ac nid aeth efe. Pa un o'r 2 a wnaeth ewyllus y tad? Dywedasant wrtho y cyntaf, yr Iesu a ddywedodd wrthynt, yn wir meddaf i chwi, yr ar publicanod a'r Piteiniaid i mewn i deyrnas Dduw o'ch blaen chwi.
Cynnes daeth Ioan atoch yn ffordd cyfiawnder ac ni chreddasoch ef, ond y publicanod a'r Piteiniaid a'i credasant ef. Chwythau yn gweled nid edif yr hasoch wedi hynny, fel y credech ef. Byddai bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn gofyn i ti o'r newydd y byddi di yn edrych arno mewn dy drigaredd ac yn dod lawr ein plith. Gad i ni i deimlo dy fod yma gyda ni. O Dduw, maddau i ni ein bod yn bodloni mor aml ar fyw a'r hodio'n bell oddi wrth ti, heb deimlo y dy agos-atrwydd, heb deimlo cynhesrwydd y bresenoldeb. Ond o Dduw, i ni yn gweddio, y byddi di yn trigarhau wrth ni. Maddau ni am hyn. Maddau ni bod oriau mewn dydd, dyddiau hyd yn oed, yn gallu hedfan heibio. Lle nad ydyn ni wedi teimlo dy bresenoldeb yn agos atom, ac i'n bod wedi dy yrru i ffwrdd, gyda'n bydolrwydd, gyda'n prysurdeb, gyda'n pryderon a phob math o bethau o Dduw i ni yn dy gadw di draw. Ond i ni yn gwybod o Dduw, rwy ti am yr hodio gyda'n hi, ac felly ni'n gofyn i ti, i'n helpu ni fod yr hyn dylsen ni fod. Gwna ni yn rai sydd yn ceisio dy wyneb di, yn ceisio dy bresenoldeb, ac yn galw arno ti yn dair, yn brwydro mewn gweddi, a byddi di yn gweld yn iawn i ddychwelyd atom, i dywat y lan ysbryd arnom, i weithio yn rymus yn ein plith. Gad i ni fedru tystio i ni deimlo dy fod yma gyda ni wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni ddarllen dy air, wrth i ni ystyried ffordd iachawdwriaeth yn cael ei chyhoeddi. O Dduw, a byddi di yn dod lawr mewn ffordd grymus yn ystod yr oedfa, ac yn parhau gyda ni trwy gydol y dydd. O Dduw, i ni yn galw arno ti. Dyma'r unig obaith sydd gennym. Does dim modd i ni i trial creu yr awyrgylch o Dduw. Mae rhaid i ti ddod i ni'n gwybod dros y wlad gymaint o lefydd o Dduw sydd mor bell o dy bethau di ac yna yn dyfeisio ffyrdd sydd yn gallu rhoi'r ymddangosiad o ryw fath o addoliad a ryw fath o emosiwn. Ond o Dduw i ni yn gofyn, mae ti fydd yn dod i'n plith. Gad i ni fedru tystio, dy fod ti wedi bod yma gyda ni, dy fod ti wedi siarad â ni, dy fod ti wedi nerthu ni yn ein haddoliad, dy fod wedi'n helpu ni ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd, tuag ata ti. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i rhoi y disgwyliadau hynny yn ein cylonau ni bob oedfa, bob tro ni'n dod i dy gwmnïaeth di, bob tro ni yn myfyrio ar dy air, y byddwn ni'n dod gyda disgwyliadau mawr, y byddi di yn dod ac y bydd yna fynwes rhwngom, y byddwn ni'n gallu dweud ein bod wedi cyfarfod a'n tad nefol. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno'n hoedfa, ni'n cyflwyno'r dydd, ni'n cyflwyno'n gwlad i'th ofal di, yn y dyddiau tywyll yma, i ni yn gofyn i ti i ddychwelyd ac i weithio, i agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod lawr nawr, bendithio ni, diogelo ni, cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn am y nerth corfforol sydd ei hangen, ond hefyd o Dduw, rho'r nerth ysbrydol sydd ei hangen i ddod i oedfa, a'r pwysigrwydd o bob oedfa, i ddod i ddyrchafu dy enw di gorywch pob enw arall. Felly o Dduw, bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a trwy heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni nawr gan i emyn rhif 588, anweledig rwy'n dy garu, rhyfedd ydyw nerth dy ras. 588 gen i sefyll i'w chanu. Dawn testyn o'r Efengyl nôl Matthew, pennod 21 ac adnod 32. Matthew 21, adnod 32. Canis daeth Ioan atoch yn ffordd cyfiawnder ac ni chredasoch ef, ond y publicanod a'r Piteiniaid a'i credasod ef. Chwythau yn gweled, nid edifer hasoch wedi hynny, fel y credech ef. Nawr, yn y benod, i ni'n gweld ac i ni'n gwybod hyn drwy ddarllen y Testament Newydd, sut y bu yr arweinwyr crefyddol anwybyddu holl
weithredoedd gwirthiol a thrigarog yr Iesu. Dim diddordeb o gwbl yn ei weithredoedd gwirthiol. Dim diddordeb yn ei eiriau, dim byd. I'r gwrthwyneb, yr unig elfen o ddiddordeb oedd yn peri iddynt wylltio oedd yr hyn sydd yn cael ei recordio yn adnod 23, trwy ba awdurdod yr wyt ti yn gwneithur y pethau hyn, a phwy aroddes i ti yr awdurdod hon. Dyna oedd yn ei trwblu nhw. Dyna oedd yn achosi penbleth ac yn peri iddyn nhw wylltio. Gan mai nhw oedd yr arweinwyr, doedd dim ots ganddynt am unrhyw weithred trigarog nac athrawiaeth o gariad a ddaeth o enau yr Iesu. A'r rheswm am hyn oedd roedd ei balchder wedi brifo. Doedden nhw ddim yn hapus o gwbl. A dyn ddim wedi newid dros y blynyddoedd pan mae unigolyn yn cael ei herio i argyhoeddi hyd yn oed. Mor aml yr ymateb yw, pwy wyt ti i ddweud wrthym ni? Ond nid yw'n wir. Dyna gan amla yw'r ymateb. Dyn nhw ddim yn gwrando yn aml ar y geiriau. I ni wedi weld dros y degawdau. I ni wedi gweld pobl sydd yn amlwg yn anhapus gyda'r neges, yn amlwg yn anhapus gyda'r cyfeiriad mae'r neges yn mynd, yr pregethwr yn mynd, ac i chi'n gwybod bod yna wylltio, chi'n gallu gweld ar yr wyneb. A'r hyn sydd yn ei gwylltio nhw mor aml yw falle nid y neges ei hun, ond efallai bod yna rhyw fath o falchder wedi cael ei frifo, a pwy wyt ti i ddweud wrthym ni? Pwy sydd wedi rhoi yr awdurdod i ti? Pa hawl sydd y ti i ddweud wrthai i unrhyw beth? Ond os dim ots, os yw popeth yn pwyntio at ddidwylledd, at gyfiawnder, mae'r gwirionedd yn cael ei chyhoeddi, mae'r efengel yn cael ei chyhoeddi, fe geir y gwrthwynebiad yma mor aml. Mae e wedi bod yna, dyna beth oedd amser Iesu. Dwi ddim yn gwneud synwyr fod unrhyw un o'r arweinwyr crefyddol yn gwrthwynebu'r Iesu. Yn ddynol, dwi ddim yn gwneud synwyr. Yr oedd yr Iesu yno yn iachau pobl, yn rhoi golwg i'r dall a cliw i'r byddar, yn iachau afiechydon erchyll. Yr oedd ei athrawiaeth yn llawn cariad, llawn trigaredd. Ond oedd hwn yn gwylltio y crefyddol. Dwi ddim yn gwneud synwyr ar wahân i'r ysbrydol, a'r efengel, a dyma wastad sydd wrth raidd atgasedd. Ac yn aml iawn, dyma beth mae pobl yn dweud, pwy wyt ti i ddweud wrtha i? A mae balchder yn chwarae'r rhan blaenllaw. Ond beth ni'n gweld fan hyn? Doedd wyneb yr Iesu yn delio ar hain, ac yn delio ar hain fe holodd e gwestiwn, cyn bod e'n ateb i cwestiwn nhw. Maen nhw trial i ddal e mas, ond mae'r Iesu yn gwybod, ac felly mae'n gofyn cwestiwn iddyn nhw, cyn ateb i cwestiwn. Adnod 24. A'r Iesu atebodd, ac ddwedodd wrthynt, minnau ofyn a fi chwythau un gair. Yr hwn os mynegwch i mi, minnau a fynegau fi chwythau. Hynny, os newch chi ateb fi, neu ateb chi. Minnau a fynegau fi chwythau trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneithur y pethau hyn. Am ddoeth uneb. O'r cwestiwn mae'r Iesu yn rhoi i'r gwrthwynebwyr yw adnod 25. Bedydd Ioan, o ba le yr oedd, ai o'r nef, ai o ddynion. Am gwestiwn. A yw bedydd Ioan? A yw yn rhywbeth y mae Duw wedi rhoi? A yw yn rhywbeth beiblaidd, a yw rhywbeth ysgrythurol, a yw yn gywir, a yw yn gyfiawn, a oedd hawl gan fe. Atebwch y cwestiwn na i fi. Neu a yw o ddynion? Ac felly mae'n anghywir, wrth gwrs. Ac am ateb ofnadw y mae'r arweinwyr yn ei roi, un sydd yn syth yn dangos ei cylonau, adnod 25, a hwy a ymresymasant yn ei plith ei hunan gan ddywedyd, os dywedwn o'r nef, fe a ddywed wrthym, pa ham gan hynny nas credasoch ef. Maen nhw wedi deall na. Os newn ni ateb o'r nef, yna pam dydyn ni ddim yn credu y neges o'r efengil. Ond, os dywedyd
dywedon o ddynion y mae arnom ofn y bobl. Canis y mae pawb yn cymryd Ioan megis proffwyd. Felly mae'r mwyafrif yn cymryd Ioan fod fel proffwyd. Ac felly os maen nhw'n mynd i wrthwynebu felly, fydd y bobl yn ei herbyn nhw. Felly maen nhw mewn picil yn dyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth i ateb ac mae os nad yw hwn yn dangos iddyn nhw pa mor ofnadw yw nhw, dwi ddim yn siŵr pa brawf sydd angen arnoch chi. Ond gan iddynt hwy wrthod ateb, ni roddodd yr Iesu ateb iddyn nhw am ddoethineb. Felly yn gyntaf, licen i edrych ar yr adnodau sydd yn dilyn, y darlun yma am y ddau fab. Y mab cyntaf, ac yna yn ail, yr ail fab, ac yn olaf y condemniad. Wel, gadewch i ni edrych ar y darlun yma, y mab cyntaf. Achos mae'r Iesu yn mynd syth ati. Fe heriodd yr awdurdodau, yr archoffeiriaid, a'r hyniriaid, fe ath e syth i'w herio nhw. Adnod 28. Ond beth debygwch chwi? Beth i chi yn ei feddwl? Ond nid yw yn ddoeth iawn fan hyn to. Yn aml iawn, chi'n gweld pobl yn cuddio tu nôl rhyw wyneb a ddim yn fodlon roi i pen ar y bloc fel bethau. Ddim yn fodlon dweud be maen nhw'n meddwl, achos ni eisiau bod yn ddoeth, ni eisiau bod yn raslo, ni eisiau bod yn ofalus. Yn hytrach yn dweud, dyma ble dwi'n sefyll. Yn aml iawn, dwi eisiau mynd lan at bobl a gofyn, beth i chi wir yn ei feddwl? Dwedwch beth chi wir yn ei gredu. Chwifiwch eich baner chi'n glir, dangoswch eich lliwiau nawr. Ar ble chi'n sefyll ar hwn, ac yn sicr ar y materion fwyaf pwysig, ond nid yw e, ac mae yna her fan hyn. Beth debygwch chi, ond nid yma sydd mor bwysig ym mhob oedfa, ei fod yn berthnasol i'r unigolyn. Bod na her i chi sydd yn gwrando, nid fel cynulleidfa o reidrwydd, ond fel unigolion. Ond nid yna beth y lefel bob oedfa, dylen ni fod yn rhoi her i bob un unigolyn, bob un ohono ni, i weld ble ydw i'n sefyll. Ble ydw i arni fel Cristion hyd yn oed. Ond os nad fel Cristion, ble ydw i'n sefyll o ran ceisio'r arglwydd. Ble i chi arni nawr. Ddim yn gofyn ble mae'ch teulu chi arni, dyn ni'n gofyn ble mae'r person drws nesau chi arni, dyn ni'n gofyn dim byd o'r fath, i ni'n gofyn ble i chi arni. Dyna beth mae'r Iesu ni'n wneud. Ond beth debygwch chwi? Achos fe fyddwn ni gyd yn gadael y byd yma ar ein pen ein hunan, ac fe fyddwn ni gyd yn wynebu ein Duw ar ein pennau ein hunan, felly da o beth yw derbyn yr her bersonol ar ben eich hun. Beth debygwch chwi? Y disgrifiad a roddir iddynt, y mateb iddo oedd hyn, mae'n amlwg be mae'n golygu, ond newn ni drwyddo fe a gweld beth yw'r neges sydd yma. Yr oedd gan ŵr ddau fab, ac fe a ddaeth at y cyntaf, ac a ddywedodd fy mab, dos gweithio heddiw yn fy ngwynllan. Does dim byd anodd am hynny, nagos. Does dim eisiau rhyw gyfieithiad modern. Sim eisiau dweud bod Beibl William Morgan, mae mor anodd. Sim eisiau dweud bod rhaid i ni cael rhyw fath o Beibl fel cartŵn. Sim eisiau dim byd o'r fath. Sim eisiau bod mor ddilornus i gymdeithas, nagos. A dweud nhw ddim yn deall gair Duw William Morgan, gafodd ei ysgrifennu canrifoedd yn ôl. Mae'n ddigon clir, na i ddarllen eto. Yr oedd gan ŵr ddau fab. Ac fe a ddaeth at y cyntaf, ac a ddywedodd fy mab, dos gweithio heddiw yn fy ngwynllan. Dyna'r gosodiad, dyna'r darlun. Ac hefyd, does dim byd afresymol yn y cais mae'r tad yn gofyn i'r mab cyntaf. Mae gan y tad hawl i ofyn i'r mab, a wneud i fynd i weithio heddi yn fy ngwynllan. Mae gen i waith i wneud. Felly dim byd anheg fan hyn. Dwi'n ddim fel bethau mynd lan a dwi'n ar ochr y stryd. Mae'n mynd lan at ei fab, a mae'n dweud wrth ei fab, a wneud i fynd i weithio yn fy ngwynllan. Ond dyma beth sydd yn ofnadw am ymateb y mab cyntaf. Does dim hyd yn oed chwilio am esgus pam nad oedd am fynd, neu pam nad oedd yn gallu helpu ei dad, heb flewyn ar dafod dywedodd na. Adnod 29. Ac gyntaf atebodd ac dywedodd nid af. Mae'n ofnadw yn diwedd, na'r argraff gyntaf chi'n cael, mae'n ofnadw.
Mae'n ofnadw bod plentyn yn siarad fel gyda tad. Wrth gwrs, sy'n ni'n gwybod yn yr oes sy'n ni'n byw yn ei heddi, dyma yw cymdeithas, mae cymdeithas yn magu plant i ddweud bod gan yr hawl, mae gan y plentyn hawl i ddweud na i unrhyw gais o waith neu unrhyw beth. I ni ddim fod i orfodi unrhyw un i wneud rhywbeth nad ydyn nhw eisiau. Dewis y plentyn, dewis yr unigolyn. Dyna'r oes sy'n ni'n byw yn ddi. Ni'n gwybod hynny, ni'n gwybod o ran yr ysgrythyr beth sydd yn gywir, ond mae'r oes sydd ohoni heddi, siwr o fod yn ffeindio adnod fel hon yn wrthyn, yn dweud, pa hawl sydd gan y tad i ofyn i'r mab i helpu? Wrth gwrs, mae'n berffaith o fewn i hawl. Dwi ddim yn gofyn iddo wneud dim byd drwg, dim byd anghywir. Mae hwnna'n fater arall. Mae'n gofyn iddo fe i'w fab a wneud i helpu weithio yn fy ngwynlla. Y darlun, ystyr ysbrydol y neges yma yw hyn. Disgrifiad oedd hyn o'r publicanod a'r Piteiniaid. Rein yw'r mab cyntaf. Dyma'r darlun, dyma'r disgrifiad, y rhai brwnt, y rhai drwg, y rhai bydol, y rhai anfoesol. Y rhai yn draddodiadol y gwel y byd fel y rhai isel. Yr oedd yr Iddewon yn cysau'r publicanod, y casglwyr trethu, ac fe i gwel hwy fel rhai celwyddog, twyllodus, ac hefyd maen nhw'n edrych ar y Piteiniaid yn iawn felly fel gwragedd anfoesol a brwnt. Nawr, does neb yn cwestiynu y disgrifiad yma. Yma'r publicanod, yr oedd llawer ohonyn nhw'n twyllo ac yn dweud celwydd. Y Piteiniaid, does neb yn cwestiynu'r peth. Yr oedden nhw'n anfoesol ac yn frwnt. Be fyddwn ni yn dweud fan hyn, nad oes hawl dyn ni edrych lawr ar yr unigolyn, ni'n gweld bod y pechod yn anghywir. Ond yn sicr, does dim cwestiwn o'r peth, mae'r disgrifiad fan hyn o'r rai cyntaf yma, mae nhw'n bobl ofnadw. Mae nhw'n gwneud yr hyn, mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio fel twyllodus ac yn anfoesol, chwant y cnawd, ac yn arwain at bob math o broblemau o fewn cymdeithas. Ac felly ni'n gwybod fod hwn yn ddisgrifiad o bechod. Gan ei fod e'n mynd yn groes i wyllus y tad. Mae'n mynd yn groes i'r deg orchymyn. Felly ni'n gwybod fod yn anghywir, mae'n bechadurus. Ac felly y darlun ag eiriw bod rhain, y Piteiniaid a'r publicanwyr, yr oedd rhain yn gwrthod yr Efengil yn syth. Dyna be mae'r Iesu'n dweud fan hyn. Yr oedd neges Ioan Fydyddiwr am y Meseia, sef yr arglwydd Iesu Grist, roedd rhain, y Piteiniaid a'r publicanwyr, roedd rhain yn gwrthod yr Efengil. Dyna beth yw'r neges. Fel y mab cyntaf, maen nhw'n dweud nedaf, neu dwi ddim yn credu, neu dwi ddim eisiau dim byd i wneud â chi. Does dim diddordeb gan rhain yn yr Efengil. Mwy na dim diddordeb, maen nhw'n cysau yr Efengil. Maen nhw'n edrych ar yr Efengil a pobl sy'n credu'r Efengil fel rhai sy'n edrych lawr arnyn nhw ac yn ei condemnio fel y brwnt. Dyna be maen nhw'n meddwl. Maen nhw wedi dod i'r casgliad gan bod ni'n anghytuno gyda nhw, bod ni'n edrych lawr arnyn nhw. Mae'n anhygoel yn dweud. O fewn cymdeithas heddi, y cymdeithas anfoesol, maen nhw'n dod i'r casgliad bod rhai fel ni, os ni'n pregethu yn erbyn ambell i beth, bod ni'n dweud bod ni'n edrych lawr yn nhw. Dydyn ni'n edrych lawr yn neb, ond mae rhaid i ni dweud, os ni ddim yn cytuno â rhywbeth a bod rhywbeth yn anghywir, i ni'n credu hynny, ond ni ddim yn edrych lawr arnyn nhw, na. Ond mae rhain yn dod i'r casgliad hynny, ac maen nhw'n cysau'r Efengil. Maen nhw'n dweud, ni ddim eisiau dod mewn i oedfa fel chi, achos i chi yn edrych lawr, chi'n meddwl bod chi'n well na ni, ac maen nhw'n cysau'r Efengil. Does dim cuddio'r ffaith ei bod nhw'n fydol yn ei geiriau ac yn ei bywydau. Bywydau sydd yn cael ei byw i blesio ei hunan. Dyna yw ei damcaniaeth mewn bywyd. Dyna yw ei athroniaeth mewn bywyd yw hyn. Dwi'n mynd i fyw i blesio fy hun. Yr oedd y casglwyr trethu yn byw i blesio ei hunan. Fe gasglau gymaint o arian ag efedra, hyd yn os fyddai'n dwyn o ddiar y tlawd. Y Piteiniaid, fe na i wneud arian trwy fod yn anfoesol a phleser y cnawd.
Ac yr oedd yn amlwg, mae dyma beth dyrchafu'r hunan. Gellir dychmygu'r rhai yr ydym chydig yn ofnus ohonynt efallai, yn y byd i ni'n byw yn heddi, neu criw mawr, falle tu fas i ryw glwb nos. Chi ni cerdded lawr stryd ganol Caerdydd ar ôl 8 o'r gloch ar nos Wener. Ac eich chi'n ei gweld nhw, does dim pwrpas cynnal sgwrs gyda'r mwyafrif llethol achos maen nhw'n barod wedi yfed tipyn yn barod. Dyn nhw ddim yn gallu cerdded mewn llinell syth, mae gwisg nhw y tu hwnt i eiriau os allwch chi alw yn wisg. Mae'r balchder yn droiadwy. Drychwch arno fi, drychwch ar ymdrech dwi wedi peintio fy ngwyneb. Drychwch ar y diffyg wisg sydd gen i. A'r dynion yna'n cerdded lan a lawr y stryd, drychwch pa mor gryf ydw i, drychwch pa mor dda ydw i, drychwch pa mor ddoniol ydw i. Ac maen nhw'n gorlifo mas o'r clybiau nos. Dyma y math o'r rhai efallai allech chi ddychmygu. Fi'n gwybod mae'n sawl math arall, ond dyma falle bydde'n dod i'r meddwl yn syth. A chi'n meddwl am mynd lan a trai felly a roi gwahoddiad i gwrdd pregethu. A chi'n gwybod yn sydd mae'n mynd i chwerthin yn eich gwyneb. Chi'n meddwl, dod i oedfa bregethu pan fedra i wrando ar gerddoriaeth yn curo ac yn curo ac yn curo ar golead yn fflachio a fedra i cael peint ar ôl peint a fedra i chwerthin tanoriau yma yn y bore, fedra i cael amser anfoesol a neb yn cwestiynnu'r peth a fedra i fynd o fi pentos yn y bore, sy'n osam na, fydda i di mwynhau mas draw yn y clwb nos ar nos Wener. Dod i oedfa fel chi, dirmig, gwawdio, cablu. Mae rhyw ddarlun dyn ni'n does o'r math yma o bobl fydd rheina byth yn dod mewn i oedfa a dod i gredu. Rhain yw'r rhai sydd yn dweud, nid af, dwi ddim yn mynd i ddod, dim diolch yn fawr. Sa eisiau dod i rai fel chi sy'n edrych lawr yn ôl pob sôn a rai fel ni. A chi'n amharu ar fy mwynhad. Ond dyma beth sy'n mor gyffroes. Dyma beth sy'n mor anhygoel. Adnod 29. A cyntaf atebodd ac yddywedodd, nid af, dyna beth oedd beth cyntaf maen nhw'n dweud, yn amlwg o'i bywyd, o'i gweithredoedd, o'i dewisiadau ac o'i ymateb geiriol hefyd. Na, dim diolch yn fawr, dwi ddim eisiau dod i oedfa bregethu'r Efengyl, dwi ddim eisiau dim byd o'r fath, ond wedi hynny, fe a edifarhaodd ac aeth. Fe edifarhaodd y mab cyntaf. Ac fe ath y mab cyntaf i'r wynllan i weithio. Fe newidiodd yn llwyr. Ac nid yn unig mewn gair, ond mewn gweithred hefyd. Fe ath y mab cyntaf i weithio. Fe ddigwyddodd hyn, ni'n gwybod, achos y darlun yw y publicanod a'r Piteiniaid. Luc 3 adnod 12. A'r publicanod hefyd a ddeithant yw bedyddio. Ac a ddywedasant wrtho, athro beth awnawn ni. Mae mor gyffroes yn dweud. Sut yn y byd i ni'n mynd i gael rheini mas fyna y bydol, traddodiadol, mae yna sawl ffyrdd o fydolrwydd yn does. Ond mae'r darlun fan hyn yn eithafol, yn dweud math yna o bobl, y Piteiniaid, a publicanod. Sut fod cael rheina dod mewn, ond beth ni yn gwybod yw pan bod Duw ar waith, sdim rhaid i ni newid yr oedfa i gael rheina i ddod mewn fan hyn a dod i gredu. Nagos, dim byd o'r fath. Sdim rhaid i ni gael band yma. Sdim rhaid i ni ddod a dweud gewn ni frechtan bacwn ar ôl yr oedfa i ddenu nhw mewn. Sdim eisiau dim byd o'r fath. Nagos, os yw Duw ar waith, fe allai peri fod yr rhai sydd yn dweud nid af i ddweud bod nhw'n dod. Maen nhw'n edifarhau. Gwaith o Dduw yw. Mae mor gyffroes. Adnod 32 o'r benod yma, y publicanod a'r Piteiniaid a'i credasant ef. Mae'n anhygoel. Rhain ddath i gredu. Yr oedd Ioan Fedyddiwr wedi pregethu a byw ffordd cyfiawnder yng Nghrist. Ac roedd hyn wedi creu argraff ar y publicanod a'r Piteiniaid. Yr oedd Ioan Fedyddiwr, mae'n ofnadwy feddwl yn yr oes hon, chos ni'n cael wneud hwn yn yr oes hon, wedi rhoi disgwyliadau ar y publicanod, a'r Piteiniaid. Y disgwyliadau a roddwyd arnynt ar alwad i edifarhau a chredu, yr oedd wedi pregethu cyfiawnder,
Yr oedd yn pwyntio at Gris at yr Efengyl, ac oedd hwn wedi creu argraff ar y pobl brwnt anfoesol twyllodrus. Falle ddim yn syth, yn sicr ddim yn syth, achos wedyn nhw'n nid af, dwi ddim eisiau ddim i wneud â chi. Ond maes o law fe ddeithon nhw i gredu ac edifarhau. Ond nid i ni fel bethau ni'n ofnus o herio'r bydol tu fas a herio'r bydol tu fewn. Mae e bron iawn, does dim hawl dyn ni herio y bydol sydd yn grefyddol o fewn yr eglwys. Achos pawb a hawl i'w barn. Dwi ddim yn gweld hyn yn yr ysgrythyr unrhyw le. Mae'r ysgrythyr yn llawn herio. Mae'r Efengyl yn herio ac yn gosod disgwyliadau. Ond oedd Ioan Fedyddiwr, na'r Iesu ddim felly nag oedd. Fe osodwyd yr her a hynny'n bersonol. Beth i chi meddwl? Am gyffroes i weld rhain a wrthododd yn wreiddiol yn dod o dan argyhoeddiad o bechod ac edifarhau a chredu. Y mab cyntaf, doedd e ddim yn edrych yn addawol ar y cychwyn nag oedd. Doedd e ddim yn edrych fel bod rhain yn mynd i ddod i oedfa byth. Rhain sydd wedi dewis llwybr o fydolrwydd a chwant a thwyll. Ond yna, o dan ddylanwad pregethu'r Efengyl i ni'n pwysleisio. Dim o dan unrhyw gyfaddawdi, dim o ran unrhyw perswadio a twyllo pobl mewn i'r oedfa. Na, o dan ddylanwad yr Efengyl a nerth yr Ysbryd Glân, fe ddaeth rhain o dywyllwch i oleuni, fe ddaeth rhain i gredu. Mae beth yn ail felly, yr ail fab. Mae hwn yn codi dychryn. Mae'r un cyntaf, mab cyntaf, yn ddigalon tu hwnt ar y cychwyn, yn gorffen ac yn diweddu mor gyffroes, mae gymaint o lawenydd ar ddiwedd yr mab cyntaf, ond edrychwch ar yr ail fab, a dod 30, a phan ddaeth e fe at yr ail, e fe ddywedodd yr un modd, ac e fe atebodd ac e ddywedodd, mae fi a af arglwydd, ac nid aeth e fe. Mor drist yw'r disgrifiad nesaf yma. Mae yn dris wrth feddwl am fab yn ymateb fel hyn i'w dad. Mae darlun cyntaf o mab cyntaf yn gwrthod yn syth bin, yn ofnadw ac yn anghywir, ond mae yna rhywbeth erchyll am hwn hefyd yn does. Mae rhywbeth gwaith. Yn rhoi yr ymddangosiad ei fod yn ifydd, yn llawn cariad ac yn weithgar ac eisiau helpu, ac yna i beidio gweithredu am siom. Mae e mor siomedig, ond mae'n ofnadwy i feddwl bod rhywun yn gallu rhoi'r argraff. Yr oedd hwn, y mab a'r ail fab, yn gwybod bod dim bwriad i helpu, ond mae eisiau rhoi'r argraff fy mod i'n mynd i helpu. Dwi eisiau rhoi'r argraff fy mod i'n ifydd i dad. A wedyn, pan dwi ddim yn edrych offa fi, dwi ddim yn mynd i wneud dim. Mae enw gan fod yn fachgen bach da. Ond dim bwriad o gwbl, dyna'r darlun sy'n cael fan hyn. Ond mae e'n fwy erchyll pan ni'n meddwl am y darlun ysbrydol. Bwriad Iesu Grist yma oedd i ddangos i'r arweinwyr crefyddol pa mor bell oeddent hwy o wir ffydd. Roedd eu hagwedd nhw tuag at Ioan Fedyddiwr wedi bod yn ofnadwy. Ac roedd Ioan wedi pregethu am Iesu Grist, am y Meseia, a fe ceir gwrthodiad llwyr o'r Efengyl. Dyna beth sydd yn amlwg fan hyn. Mae'r arweinwyr crefyddol wedi gwrthod y gwir grefydd, y gwir Feseia. Dyna beth mae'r Iesu am bwysleisio iddyn nhw. Mae nhw'n meddwl mae'r Puteiniaid a'r Publicanod yw'r drwg weithredwyr, ond mae'r Iesu wedi dangos iddyn nhw. Na. Mae'r rhain wedi dod i gredu. Ond i chi wedi gwrthod. I chi yw'r rhai sydd wedi gwrthod ac yn dal i wrthod. Roeddent hwy o bawb mor freintiedig. Iddynt hwy rhoddwyd y gyfraith i'r Iddewon, rhoddwyd y proffwydi. Nhw dderbyniodd yr holl addewidion am ddyfodiad y Meseia. A fe ddylsen nhw fod yn barod i weithio dros Dduw ac i fynd i'r wynllan, y darlun yma o'r wynllan. Nhw ddyle fod wedi bod eisiau mynd i'r wynllan. A gweithio, a bod yn ifydd. Ond yr oeddent yn rhoi'r argraff. Dyna beth sy'n ofnadw. Yr argraff o garu Duw, o ddilyn ei gyfraith.
Allanol oedd ei crefydd. Gwneithant reolau, traddodiadau'r tadau, a fe wnaethon nhw reolau llym ar bobl o'i cwmpas mwyn iddyn nhw edrych yn dda. Ond y cyfan yn gwneud iddyn nhw cael eu dyrchafu ac i fod mor selog o'n nhw'n edrych ar yr arweinwyr, y Phariseaid, a'r Sadwceaid, a'r ysgrifenyddion, ond nhw'n edrych ar rhain, edrychwch ar rhain, rhain yw'r mawrion ein crefydd. Rhain yw'r pobl dda. Dyma pwy i ni yn dyrchafu. Ac fel yn y darlun o'r ail fab, roedd yr Iddewon yn rhoi'r argraff ei bod wastad yn dweud, mae fi a af arglwydd, mae fi a af Dduw, fe wna i beth ti eisiau. Dyna beth o'n nhw'n rhoi'r argraff. Ond nhw eisiau pawb i feddwl, dwi yn gwneud beth mae Duw eisiau. Dwi am fod yn ffyddlon. Rhoi'r argraff o barodrwydd i wneud beth bynnag oedd y wyllus Duw ac i fynd ble bynnag yr anfonwyd hwy. Ond mewn gwirionedd, nid oedd rhain yn plygu y wyllus Duw, yr oedd yn dyneuog o ddilyn llwybrau cnawdol ei hun. Llwybr oedd yn dwy'n clod iddyn nhw am ei seil. Nawr, os ni eisiau hwn am yn geiriau eraill, gwrandewch ar Eseia 29 adnod 13. Am hynny y dywedodd yr arglwydd, oherwydd bod y bobl hyn yn nesau ataf a'i gennau ac yn fy anrhydeddu a'i gwefusau a phellau ei calon oddi wrthyf bod ei hofn tuag ata fi wedi ddysgu allan o thrawiaeth ddynion. Roedd ei calonau yn bell oddi wrthyw, ond ei gwefusau. Roedden nhw mor dda. Drychwch ar ei gweithredoedd nhw. Maen nhw mor gryfeddol. Maen nhw mor gariadus tuag at bobl. Maen nhw'n rhoi arian, maen nhw'n rhoi elusennau, maen nhw'n neud pob math o bethau. Maen nhw'n mynd i'r cymanfa ganu. Maen nhw'n mynd i'r oedfa, yn yr Eisteddfod. Maen nhw'n gryfeddol i ni mynd, i ni'n cadw'r sabath am awr fach ar y Sul. Ond i ni'n byw fel i ni moyn. Ond am rybydd gan yr Iesu, mae'n dweud pidwch a bod fel yr ail fab, yn rhoi'r argraff o blygu i wyllus Duw, ond eich calonau yn bell ac yn llawn balchder. Mae'n rhybuddio nhw, peidiwch a bod fel hyn, mae'n sillafu fy mas iddyn nhw. Mae'n dweud iddyn nhw, dyma'r ail fab, a chi yw'r ail fab, i chi'n chwarae crefydd, i chi'n chwarae bod yn efengyledd efallai. I chi wedi ticio'r bocs, i chi wedi gwneud popeth sydd yn iawn, i chi'n dilyn yr canllawiau, mae'r ffydd efengyledd yn ei roi, ac efallai gallu mynd trwy'r broses, mynd trwy'r mosiwn. Chi dod ar y Sul unwaith, falle dwywaith, pwy a wyr, falle tair gwaith. Nid problem yr arweinwyr crefyddol I ddewig yn unig yw hwn. Dyma yw canlyniad pechod yn ein calonau, ac fe welir hyn dros y canrifoedd ac ar draws y byd. Dwi ddim yn broblem I Gymru bod ni'n arbenigwyr ar hwn, ond I ni gweld ar draws y byd. Gwelir parch at grefydd, hoffter hyd yn oed at grefydd, pa bynnag grefydd, ond fe welwn ni fe tuag at Gristnogaeth, a tuag at y Gristnogaeth efengyledd hyd yn oed. Ceir sel fel yr Iddewon. Efallai rhyw safbwynt penodol o fewn y grefydd, y gwelant hyn fel rhywbeth I frwydro drosto. Ni'n gweld hyn, dydyn ni? Ni'n gweld yn yr eglwys efengyledd. Ni'n gweld pobl sydd fel petai wedi cael gafel ar rhyw agwedd o bechod o fewn cymdeithas, ac maen nhw'n mynd ar ôl y pechod yna, dro ar ôl tro. Dyna yw'r pynciau gweddi yn erbyn y pechodau hynny. Ac wrth gwrs I chi gallu cydymdeimlo, mae'n iawn, achos mae'r pechod yma'n anghywir. Mae peteiniaid yn anghywir yn ôl gair Duw. Ond maen nhw wedi colli golwg ar yr efengil, maen nhw wedi colli golwg ar beth yw gwir grefydd, ac yr oedd y Phariseaid fel hyn, roedden nhw mor gryfyddol, mor selog. Ac ni'n gallu gweld bod yna rai pobl cryfyddol, maen nhw'n gallu gweld agwedd, maen nhw'n brwydro drosto. Gallai fe fod yn foesau neu anfoesoldeb, a brwydro'n ffyrnig yn erbyn hynny. Condemnio y sawl sydd yn ymwneud â'r pechodau penodol hynny. Ond y tragedi yw, nid yw eu calonau yn ildio I wyllus Duw, ac efallai bod elfennau o'i safbwynt yn erbyn yr anfoesoldeb yn gywir, ond maen nhw'n cysau'r gwirionedd, yr efengil yng Nghrist. Nid ydynt am yr efengil hynny lle mae'r arglwydd Iesu Grist yn popeth.
Lle mae Iesu Grist yn rheoli y bywyd ar y sul, bywyd ar ddydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn. Lle mae Iesu Grist yn rheoli ble ni'n mynd, beth ni'n neud, beth ni'n gwrando, beth ni'n gwylio, sut dwi'n gwisgo, beth dwi'n bwta, beth dwi'n yfed. Ond nid yna yw'r efengil yng Nghrist, pan i chi wedi derbyn iachawdwriaeth yng Nghrist, mae Crist yn bopeth i ni. A bod sel tuag at Grist bod yn bopeth yn ein bywydau ni. Ond dwi'n ddim yn licio'r math yna o efengil. Na, dwi'n eisiau efengil fel yna. Dwi'n eisiau dim efengil sydd yn rhoi unrhyw gyfyngiadau ar fy mywyd i, ar fy newisiadau fi. Dwi'n ddim eisiau neb i ddweud wrtha i beth i wneud. Ac felly mae'n parodrwydd i fod yn grefyddol a cael yr yswiriant ysbrydol. Os na i broffesu fy mod yn caru Crist. Os bregethau am Grist. Os doi i'r oedfa ar y sul, mwy nag unwaith. Os doi hyd yn oed i'r cwrgweddi. Yna popeth yn iawn. Ond fedra i benderfynu beth sy'n iawn a beth sy'n ddim, a beth dwi'n neud a ble dwi'n mynd. Ond yw'r rhain ddim yn dod at Grist, nag yn maen nhw'n grefyddol tu hwnt. Yn allanol fe a fi'r wynllan. O, fe a fi, o bawb, fe a fi i'r wynllan. Ond dyn nhw ddim yn mynd. Maen nhw'n gwrthod mynd. Maen nhw'n smalio, dyn nhw ddim eisiau hwnna. Maen nhw eisiau'r ymddangosiad. Maen nhw eisiau'r enw da. Maen nhw eisiau i bobl i ddweud, edrychwch ar rhain. Mae'r rhain mor grefyddol, mae'r rhain mor dda. Maen nhw mor gariad, maen nhw mor hael tuag at elusennau. Maen nhw mor brwdfrydig, a drychwch ar rhain, dyma yw gwir grefydd, maen nhw'n dweud, ond yna pan mae gwir grefydd yn cael ei ffregethu, maen nhw'n cysau, maen nhw'n gwrthwynebu'r peth, maen nhw'n codi lan a clep ar y drws a ffwrdd nhw, dyn nhw ddim eisiau fe, ond maen nhw eisiau'r ymddangosiad, pa bynnag grefydd, allwch chi edrych hwnna, unrhyw grefydd lawr y holl ffordd at ein crefydd a'n ffydd Cristnogol efengylaeth hyd yn oed. Mae'r peryg, mae'r neges yma gan Grist tuag at yr ail fab mor bwysig. Doedd rhain ddim am glywed am Grist ar groes a'i oblygiadau. Doedd rhain ddim am pwyso yn llwyr ar ei fywyd a'i farwolaeth ef am iachawdwriaeth. Gan fod balchder yno yn ei cylonau. Nid Iesu Grist oedd ei hunig obaith. Ac felly yn y pendraw yr holl glochtar, yr holl argraff o ddiwioldeb, adnod 30. A phan ddaeth fe at yr ail, fe a ddywedodd yr un modd, ac fe atebodd ac a ddywedodd, mae fi a arglwydd, ac nid aeth fe. Ath ddim. Ffals yw'r broffes. Gwag yw'r cyfan. Colledig yw'r diweddglo. Wel, yn olaf, yn drydydd y condemniad, gwrandewch ar adnodau 31 a 32, ac gwrandewch ar adnodau yma o ran condemniad. Dyma oedd yr hyn dwedodd yr Iesu, pa un o'r ddau a wnaeth ewyllus y tad? A mae'n amlwg yn dweud. Dywedasant wrtho y cyntaf. Yr Iesu a ddywedodd wrthynt yn wir meddaf i chwi, yr a'r publicanod a'r peteiniaid i mewn i deyrnas ddiw o'ch blaen chwi. Canis daeth Ioan atoch yn ffordd cyfiawnder ac ni chredasoch ef. Ond y publicanod a'r peteiniaid a'i credasant ef. Chwythau yn gweled nid edifer hasoch wedi hynny fel y credech ef. Mae hyn oedd yn waith. Nid yn unig y breintiau gafon nhw, fe welon nhw'r publicanod a'r peteiniaid yn dod i gredu ac ediferhau, a byw yn sanctaidd, a gweithio dros yr arglwydd, a dal i wrthod. Mae'n ofnadw yn dweud. Yn sicr mae'r Iesu'n ei condemnio nhw. Mae'n ei dweud, ydych chi ddim yn credu, ac felly colledig i chi. Ac mae'r rhai i chi wedi bod yn edrych lawr arnyn nhw, fel yr rhai brwnt a'r anfoesol a'r twyllodrus, fydd rhain yn y nefoedd. Pam? Achos nhw'n pwyso ar Grist. Ond ych chi ddim yn pwyso ar Grist yn eich crefydd.
Ond yr hyn sydd yn wir hefyd, nid yn unig fod yr Iesu yn ei condemnio, mae'r arweinwyr crefyddol yn condemnio ei hunan hefyd. Wrth ateb, mae y mab cyntaf am wnaeth ewyllus y tad, go iawn be maen nhw'n neud yw, maen nhw'n condemnio ei hunan, gan nid hwy wrthod mab Duw y Meseia. Yr un yr oedd Ioan Fedyddiwr wedi bod yn pwyntio tuag ato. Amdano ef yr oedd Ioan yn pregethu am yr Iesu. Ac nid oedd rhain yn barod i edifarhau a chredu'r efengyl. Roeddent yn fwy na pharod i fod yn gryfyddol a rhoi'r argraff o fod yn dda ac yn foesol. Ond ni welant ei pechod, ni welant ei balchder na'r angen am faddeuant. Ond nhw'n cymharu hunan a rai allanol bydol ac yn dweud, dwi ddim wedi gwneud y pethau hynny, ac felly doedden nhw ddim yn gweld y rheidrwydd i edifarhau a cael maddeuant. Ioan 15 adnod 14. Chwechwi yw fy nghyfeillion os gwnewch pa bethau bynnag yr wyf yn ei gorchymyn i chwi. A wnaeth y publicanod a peteiniaid y wyllus y tad. Na ar y cychwyn, do ar y diwedd, ac felly'n gadwedig. Dyma nhw'n gyfeillion. Chwechwi yw fy nghyfeillion. Os gwnewch pa bethau bynnag yr wyf yn ei gorchymyn i chwi. A wnaeth yr arweinwyr crefyddol, fe ddwedon nhw ei bod nhw, ond ni wnaethon nhw, ac felly colledig. Ac mwyn dechrau, mwyn bod yn rhai sydd yn gwneud yr hyn y mae'r arglwydd yn gofyn, mwyn mynd i'r wynllan a gweithio, rhai dod i rywle gyntaf yn does, rhai dod wrth droed y groes. Dyna'r lle, dyna beth oedd yr holl Un Testament yn pregethu amdano. Yr oedd yr holl Un Testament yn pwyntio tuag at canolbwynt hanes y byd, tuag at Calfaria, tuag at y groes. A mae'r holl Testament newydd yn pwyntio nôl at y groes. Ac felly dyma'r man sydd yn perin bod ni'n gallu bod yn weithwyr yn y wynllan, rhaid i bawb ddod at y groes a droed y groes. Rhaid dod fan hyn, rhaid dod yn waglaw, rhaid dod yn cyffesu pechod, rhaid dod yn affledio am faddeuant, heb restr o'ch daioni. Rhaid dod yn edifeiriol. Ac wrth ddod, mae'r ysgrythyr yn dysgu ni rhoddi'r rhodd i chi o ffydd, rhodd o ffydd i gredu ac i bwyso ar unweddau Iesu Grist ac ef yn unig. Dyma oedd Ioan Fedyddiwr yn pregethu amdano. Dyma oedd neges Crist. Ac wrth ddod at y fan honno, mae'r rhodd yn cael ei rhoi i chi o gredu a'r rhoddion pellach o cael eich golchi yn ei waed, yn derbyn o'i gyfiawnder. 1 Samuel 15 adnod 22. A Samuel a ddwedodd, a yw ewyllus yr arglwydd ar boeth o ffrymau neu ebyrth megis ar wrando ar lais yr arglwydd? Wele, gwrando sydd well nag aberth ac i fyddhau na braster hyrddod. Yr oedd yr arweinwyr, yr rhoi'r argraff yn dod nhw. Ond i fyddod, o ganlyniad i waith yr Ysbryd Glân yn yr enaid, yn profi bod beth sydd wedi digwydd o Dduw. Dyna beth sydd eisiau. Os nad oes gwir edifeirwch a phwyso a chredu yng Nghrist, yna atgas yw hyn i Dduw. Mae e'n condemnio. Pa un o'r ddau, ystyriwch wrth i ni gloi, pa un o'r ddau a wnaeth ewyllus y tad? Dywedasan wrtho, cyntaf yr Iesu ddywedodd wrthynt, yn wir meddaf i chwi, mae e'n pwyslais allai ddim fod yn fwy clir. Yn wir meddaf i chwi, yr ar publicanod a'r peteiniaid i mewn i deyrnas Dduw o'ch blaen chwi. Sawl un yn y carcharau heddi, efallai, fydd rhyw ddydd, os daw yr Ysbryd Glân lawr, sawl un yn carchar Caerdydd ac yn y carcharau eraill, fydd yn dod i gredu, sawl un sydd wedi torri'r gyfraith, sawl un sydd wedi bod yn anfoesol, sawl un sydd wedi gwneud pechodau erchyll, ond trwy ras Duw fydd wedi dod i weld i pechodau ac yn edifarhau a chredu ac yn dod i weithio yn y wynllan. Mae mor gyffroes yn diwedd. Mae mor gyffroes o feddwl am yr holl rai hynny, falle rhyw ddydd a ddaw ac ymuno yn y cor i ganu clodiad i'r arglwydd Iesu Grist. Ond ein gobeith ni hefyd yw hyn, y bydd crefyddol ein gwlad ni, yr ychydig sydd ar ôl, sydd mor llawn balchder ac sydd yn dyrchafu'r hunan ac yn edrych apart ac yn dweud y geiriau iawn, ond sy'n cysau'r efengyl. Na fydden nhw yn cael eu rhybuddio gan Grist fan hyn, i chi fel yr ail fab. Byddwch yn ofalus, cymerwch eich rhybuddio.
Os ych chi fel yr ail fab, mae yna obaith hefyd yn does? Achos mae'r rhybydd wedi cael ei roi. Os yna rybydd, mae yna obaith. Adnod 32, cynnes daeth Ioan atoch yn ffordd cyfiawnder, ac ni chredasoch ef. Ond y publicanod a'r Piteiniad a'i credasant ef. Chwythau yn gweled, nid ydy fer hasoch, wedi hynny fel y credech ef. Fe wnaethoch chi hyd yn oed weld gwaith Duw y mywyd rhain, a dal gwrthod. Ond dwi dal yn gweld hwnna fel gobaith. Os yw'r Iesu yn ei condemnio, mae'n rhoi rhybydd iddyn nhw. Chwi grefyddol. O na fyddwch chi'n dod a chredu'r Efengyl. O, mae'r condemniad mae'n ofnadw yn diwedd. O mae yna golondid. Achos y sawl a ddaw at Grist yn waglaw, yn edifeirol, yn llwythog ac yn feichus, yn plentio am faddeuant a thrigaredd. Mae yna golondid o'r mwyaf y byd derbyniant a maddeuant. Chi'n gwybod beth? Mae yna golondid fan hyn i'r sawl sydd allan yn y meysydd anfoesol twy llodrus treisgar efallai, wrth ddod yn edifeiriol ac yn waglaw at droed y groes, bod iachawdwriaeth i'w gael am maddeuant. Ond chi'n gwybod beth sydd anhygoel? Mae'r neges i'r crefyddol. Os dewch chi at Grist heb eich balchder, heb eich gweithredoedd da, heb eich crefydd, dod yn waglaw ac yn edifeiriol eich bod chi wedi dyrchafu'ch hunan ac yn meddwl y byddwch chi'n ddigon da i blesio Duw. Os dewch chi yn edifeiriol a phwyso'n llwyr ar Grist, yna mae yna faddeuant i chi hefyd. Mae'r Efengyl mor eang, mae mor lled, a mae yna, mae breichiau a chibod ar Iesu yna yn barod i fynwesu yr rhai sydd yn dod ato ef, ac ni fydd na wrthodiad. 1 Ioan 1:9. Os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw fe a chyfiawn, fel y maddeio i ni ein pechodau, ac yn glanhao oddi wrth bob anghyfiawnder. Dwi'n credu fod yr adnod yna yn ddigon da, yn ardderchog, yn bendant, yn sicr, yn glir i'r rhai sydd yn Biteiniaid, yn lofruddion, yn ladron, yn dwyllodrus, yn falch, yn grefyddol, yn foesol allanol, yn gapelwyr, yn rhai sy'n caru'r emynau. Rwch nhw gyd yn yr un cwch, achos pechaduriaid yw'r cyfan. A'r neges i bob un yw hyn, os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw fe, a chyfiawn, fel y maddeio i ni ein pechodau, ac yn glanhao oddi wrth bob anghyfiawnder. Ac yna fe welwyd y cyfan yn dod i'r wynllan ac yn gweithio drost yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras ac am dy drigaredd, am y rhybuddion, ac yn gweddio Dduw, y bydd yna ddydd lle byddwn ni'n gallu dweud dy fod ti wedi dod lawr ein plith, y bydde ti wedi agor llygaid y deillion, agor llygad y balch, yr anfoesol, y crefyddol, ac yn dangos iddynt ehangen am Grist, a tywys i traed a droed y groes. Teir gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant yn harglwyddes i Grist. Amen. Gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 594, dros bechadur, biost farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist, hoelion llymio, nesydd orfod crymu pen. 594 gyda sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.